Merhabalar. XTR12'miz tekrar fabrikadan bakımları yapılarak geri geldi. Değiştirilen içinde kam pimi veya dediler, cam pimi diye değiştirildi. Yırtık kısmı törpülenmiş vaziyette. Onu da göstermeye çalışalım. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın. Dur sen oynama. Evet. İçi törpülenmiş, düzeltilmiş. Bakalım inşallah çalışır. Duruli Bey'e de teşekkür edelim. O ilgilendi. Tamam. Evet. Gökben de bizim Körfez Av'daki arkadaşımız Gökben de sağ olsun. Hadi bakalım. Evet. Hadi bismillah başlıyoruz. Kurma kolu çek bırak. Emniyet açık. Kulaklıkları kapatalım. Hadi bakalım. Ne diyeyim oğlum? Yine aynı olay oldu. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyoruz. Ne diyeyim? Ediyoruz. Kaan, tutar mısın? Ne diyeyim? Evet. Dur. Ha, devam ediyor. Tamam. Yine kapatayım ben. Evet. 15. Nişan nasıl, ben duymuyorum pek. Vuruyor değil mi? Hepsini vurdum. Tamam. Hiç kaçırmadım. Tamam. Kulaklık kapalı. Başlıyorum. Başla. Dumandan göremiyorum. Bitti. Evet. Evet. Heh. Açık. Evet. Dikkat. Hadi bakalım. Şimdi bizim oğlan atış yapıyor. Gitti. Güzel. Havada yakalamaya çalışıyorum mermiyi. Güzel. Gayet güzel bu sefer. Şeyi düşürmen lazım. Dur bir dakika, ver bana. Bırak attı hepsini. Evet. Şöyle. Bir dakika şöyle göstereceğim. Şöyle gidiyor. O zaman şöyle. Bak doğru, bak şöyle al. Genelde böyle koy. Şöyle bir. Bak. Sonra Tamam. 2. Bir tane daha göstereyim. 3. 4 5 devam et. Buradan genelde bastırmanı tavsiye ederim. Atış yaptığımız yer oldukça, değil mi? Bayağı emniyetli bir yer. Kum çekilen duvarlı. Duvarlara doğru atıyoruz. Arkada ne ağaç var ne başka bir şey var. Ayak gitmiş. Ayak zaten gittikti ayak. Biz bu hafta gideriz şeye. Taktırtırız ayağı. Evet. Böyle lak diye vurmuyorsun. Heh, Tamam, fıstık gibi. Kurma kolunu. Evet. Dikkat et. Emniyete çık. Arka arkaya çekebilirsin. Küt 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 yap bakalım. Yapabilecek misin?
yapmaya çalış. Tamam bitti. Yok. Silah ver bana. Kilitte. Açık. Tamam. Kilitte. Tamam. Hazır. Hazır mısın abi? Hazır, Çekiyorum. Bilhassa denemek istedim. Tamam, iyi yaptın. Hadi hayırlısı olsun. Şimdilik Hayırlısı olsun. iyi gibi bir kez yaptı. Bir de bir dahaki sefere başka fişekler de deneyelim. Aynen öyle. Biz bundan memnunuz hep ama başka fişeği de 32 sevebilir. lira, evet olabilir dediğin Tamam. gibi. Tamam. Hadi bakalım, kapatıyorum. Teşekkürler. Bir şey daha söyleyeyim ben burada. Bundan sonra YouTube'a koyduklarımızda kısmını kapatıyorum. Evet. Çünkü Saçma sapan. çok güzel, çok efendice arkadaşlar, öğretenler, şeyler falan var ama açık söyleyeyim kıskanç tipler de var. Küfürler, bilmem neler. Saygısız. Hani zengin tontoş amca falan filan böyle laflar. bilmem ne. yesin Yavru senin bir... tontoş amcan. Herhalde annesini alacak da beni onun için beğenmedi. Tontoş amcan yesin seni. Hadi kapatıyorum. Hayırlısı olsun.